Otro aspecto cu mi kier a toca ainda ta cu algo por, posiblemente no ta mucho conoci, pero cu tambe mi tambe yama e minister di Husticia pa bin duna cuenta riba esaki, ta locual cu nos ta yama cu ta e Criminaliteitsbestrijdingsfonds. O esaki ta un fondo cu ta cay pafo di e begroting, caminda cu tur placa cu a wordo ricibi di e mundo criminal, dus sea obhetonan cu a wordo bendi y e placa cu a wordo haya door di Openbaar Ministerie, ta bay den fondo aki, cosnan cu a wordo confisca, boto, cas, otro pertenencianan, tur esakinan cu OM a tuma den beslag, e ora cu a wordo bendi y ora e placa a bay, of si ta placa mes, anto esaki ta bay den e fondo aki. Y esaki tambe nos no ta hayando informacion. E proposito di e fonds aki ta pa combati criminalidad. Y manera nos tur sa cu criminalidad ta algo cu ta biba y cu nos mester un concentracion tiki mas holistico den mi concepto con nos ta bay combati criminalidad. Tin varios aspecto, entre otro, cu nunca a wordo hinca den algo asina, cu, por ehempel, ta un sosten pa enseñansa, pasobra hopi biaha nos ta tende multiple gobierno ta bisa cu enseñansa ta importante, pero na final di dia enseñansa ta prome cu ta haya menos placa.